Usenu Dabo la lamunde. Ko taamalaa niŋ munumalaa te kaaɲaŋ. UDP-nkoolu le, ŋa ali kontoŋ. Assalamu alaikum. Ko Usenu Dabo la lamunde. Ko taamalaa niŋ munumalaa te kaaɲaŋ na. I te kaaɲaŋ na muk, i nene te kaaɲaŋ na. Niŋ baara, bankoo diŋ kendoolu. Ali m batu, m be music ɲinoolu la ali UDP la national anthem. Come on. Azu. Yoo, m baadiŋolu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seek Serigne Bamba Keita le mu. Serigne ko, musoolu ko, UDP doroŋ. Assalamu alaikum Gambia. Assalamu alaikum m baadiŋ Gambianoolu. N naɲolu, ŋa ali salaam, baabaɲolu, ŋa ali kontoŋ, m bariŋolu, ŋa ali kontoŋ, aniŋ m barimbaalu. N kotoolu, ŋa ali kontoŋ, dokoolu, ŋa ali kontoŋ, teeroolu aniŋ kafuɲoolu, ŋa ali kontoŋ. A keta faamandiŋo ti. M be salaamuroo extend na n na UDP alifaalu muumee la bee ma, ka dati n na party leader la, Right Honorable Ousainou Darboe, aniŋ a la family, aniŋ a kanuntewolu bee, aniŋ a nomoɲoolu bee, aniŋ UDP entire executive. UDP TV and Media, ŋa ali bee kontoŋ. UDP Online Bantaba, ŋa moo bee kontoŋ. UDP dimoo daawadaraŋ ka bo Koyena fo Kartong, ŋa ali bee kontoŋ, aniŋ mennu bee be diaspora, mennu bee ye a loŋ ko wolu lelu be ɲiŋ page ɲiŋ follow kaŋ. Ŋa ali salaam, ŋa ali kontoŋ, ali niŋ ali la dimbaayalu bee, wherever you are. Alamaa Ala si kayiroo ke i ye, i niŋ i la dimbaayalu. Alamaa Mansa Tallaa si neemoo ke i ye, i niŋ i la dimbaayalu. I be daawadaraŋ. Ali la taaliboo le mu, ali la mbayifaaloo le mu, Seek Serigne Bamba, ali la domandiŋmaa. A keta faamandiŋo ti n ko n si naa ka naa ka ali salaamu, ka ali kontoŋ, aniŋ ŋa kacaa domandiŋ. A naa be ke la miniti 30 kontoo ti, m be dookuu la le, bari n si naa domandiŋ doroŋ, ŋa ɲiŋ waati kuntindiŋo meŋ soto, ŋa domandiŋ kacaa situationoo meŋ be n na bankoo kaŋ. Situationoo meŋ be n na bankoo kaŋ, m bee ye a loŋ ko bii, alhamdulillahi, politikoo be duuriŋ baake Gambia bankoo kaŋ. Ka naa doroŋ ka Gambia diŋolu kumandi. N naɲolu, baabaɲolu, musukundaa, keekundaa, karte kese tiyolu, mennu be Gambia bankoo kaŋ. Once again, kotenke m muruta naŋ, m be a fo la ali ye ko, ali kana ali la kartewolu tiɲaa. Muŋ ne ye a tinna n ko ali ye ko ali kana ali la karte kesoolu tiɲaa? Niŋ moo morondi ye i la karte kesoo muta, i ye a fayi Adama Barrow walla any candidate ye, i ye i la karte kesoo le tiɲaa Gambia bankoo kaŋ. Because bii Gambia bankoo be meŋ kono, a maŋ hadamadiŋ kiliŋ kumpa. Woto to strengthen that force, ka Adama Barrow sembentuyandi, Because voting for his candidate is like voting for Adama Barrow. Niŋ West Coast, Brikama Area Council, Sidi Ceesay, ali ye karteo fayi wo le ye, ali ye karteo fayi Adama Barrow le ye. Niŋ ali ye karteo fayi Bakary Badjie le ye, ali ye karteo fayi Adama Barrow le ye. Jamaa si a fo hani Bakary niŋ Adama maŋ kiliŋ, mburu fokko foriŋ. Because muŋ ne mu, Adama ye nunu muta le, nunu mu yoora baalu le ti aniŋ yoora saajiyolu. Haa. Nunu maŋ tara i faŋ bulu. I be Adama le buloo kono. And then Adama ye i londi jee daliiloo le kamma, a ye i londi jee purpose le kamma. Woto voting for Bakary Badjie, auzu billahi mina shaitan rajim, niŋ ali ye a je, ali niŋ wo le ɲanta wutu la. Voting for Sidi Ceesay, auzu billahi mina shaitan rajim, niŋ ali ye a je, ali niŋ wo le ɲanta wutu la. Niŋ ali ye Adama moyi, janniŋ i be a futundi la Barrow, ali a fo auzu billahi mina shaitan rajim, Gambia diŋolu. Mandinkoolu ye wo ne fo ko, hadama seetaan, wula kono seetaan, seetaan maarufoo. Ntolu seetaan maarufoo meŋ ye a loŋ ko, wo le be n toora kaŋ, wo le ka wiisiwaasoolu duŋ sondomoolu kono, a ka n kaafiriyandi, n ka wo doroŋ ne bayi. Bari hadama seetaan, meŋ mu seetaan faŋo la dindiŋolu ti, muŋ ne ye a tinna niŋ wolu je m buka a fo auzu billahi mina seetaan? Duŋ Gambiyanoolu, m bee ye hadama seetaan, m bee ye a suutee le. Jumaa ɲolu le mu hadamadiŋo seetaanoo ti? M bee ye wolu loŋ ne. Woto niŋ ŋa i je, ŋa i maakaŋolu moyi, ŋa i kibaaroolu moyi, ŋa i je n na society kono, ŋa i je n na koridaa bundaalu la, ŋa i je i be tambi la, ali ŋa a fo auzu billahi mina shaitan rajim. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali wulaara. N naata muru naŋ bii, n naata ka ɲininkaaroo dii atolu Gambiya diŋolu le la. Ɲiŋ waati kuntindiŋo meŋ be n bulu. Because nte de, kuu kiliŋ wo le n jaahali. Kuu kiliŋ wo le n kutuma fiŋ. M baadiŋolu, before 2021 election, 3 months or 2 months before the presidential election, 1 month before the presidential election, 2 weeks before the presidential election 2021, there was a scandal called deportation. Deportation o le ka fintita naŋ, loo, karte fawo dasata waati kiliŋ, kari kiliŋ doroŋ deportation o finta, i ye Gambia diŋolu deport, i ye i murundi Gambia bankoo kaŋ. Anytime ko karte fayoo le mu, as far as ko Adama Barrow la mansakundaa wo le be siiriŋ saayiŋ teŋ, karte fayoo le siita naŋ, karte ɲini waatoo le siita naŋ, deportation o le ka maa Gambia bankoo kaŋ. Bii, m be karte ɲini waatoo le to kotenke, deportation olu maata Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ maŋ atolu Gambia diŋolu jaahali baŋ? I think feŋ ne be findiŋ donoo kono. Mandinkoolu ko jaloo siŋo be looriŋ footaŋo kaŋ, a buka fee. Ɲiŋ maŋ ali jaahali baŋ? What is it? Why? Because m be diyaamu kaŋ hakkilimaalu lelu ye, ali si n lamoyi aniŋ hakkiloo la kendeke. And then moo morondiŋ be n lamoyi kaŋ, n lafita i ye soŋ tooɲaa la, kana soŋ nte la kumakaŋo la de, soŋ tooɲaa la. As far as ko Gambia diŋ kendoo le mu i ti, soŋ wo tooɲaa la doroŋ. Bari ali si ɲiŋ kumakaŋo lamoyi aniŋ hakkiloo la. N na ɲininkaaroo mu meŋ ti, ite niŋ nte meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu le mu ntolu ti, and then ite niŋ nte meŋ ye a loŋ ko m be politikoolu kono, and then ite niŋ nte fanaŋ meŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ duniyaa ka taama ɲaameŋ. M maŋ a fo mennu maŋ a loŋ duniyaa ka taama ɲaameŋ, bari mennu ye a loŋ duniyaa ka taama ɲaameŋ, ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la. Mennu maŋ a loŋ duniyaa ka taama ɲaameŋ, m maŋ wolu fo de. Mennu ye a loŋ duniyaa ka taama ɲaameŋ, UDP nkoolu, ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la. Gambia diŋ kendoolu, ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la. Concerned Gambians, ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la baŋ. Haa. Ntolu muumee la bee ye a loŋ ne ko deporting the Gambian youths from abroad, German, Italy, or anywhere, during the campaign period, during the presidential election la waatoo la, during the, I mean, the MP, député karte fayoolu waatoo la, and then fo bii ŋa naata mayor karte fayoolu, councilor karte fayoolu, local government election olu le be keriŋ Gambia bankoo kaŋ. N lafita ali si n lamoyi aniŋ hakkiloo la, Gambia diŋolu. As far as ite meŋ be n jiibee kaŋ, ite le mu president ti, what will you do? Because nte Serigne, niŋ nte le mu president ti, and then As far as I am the president of the Republic of the Gambia, m be lafi la muŋ ne la, n na bankoo diŋolu kana kamfaŋ kamma. Because m be election o waatoo to, every politicians do this. N na bankoo diŋolu kana kamfaŋ kamma, walla i la wuluulaalu mennu ye a loŋ ko wolu le diŋolu be muru la naŋ, i be deport la naŋ, 20, we call 20s, 40s, 30s. I be kamfaa la n kamma le. And then, i teeroolu be kamfaa la, wayi-wayoo be siyaa la, bankoo diŋolu be stress la, because mansakundaa ɲiŋ buloo le be jee deportation o ɲiŋ kono, because mansakundaa ɲiŋ na allow ka order dii German na puru i la flights olu ye land at this period, m be campaign period o ɲiŋ meŋ kono, m be election waatoo ɲiŋ meŋ kono. Mansakundaa le buloo be jee. Meŋ keta Adama Barrow la mansakundaa ti. That's the fact. But had it been that ko nte le mu president ti, and then I need ɲiŋ KMC siiraŋo ɲiŋ, I need it so badly. And then I need the Brikama Area Council siiraŋo ɲiŋ, I need it so badly. Basse, Mansakonko, Kerewan, Banjul, I need it so badly. Had it been that information o naata ko i la bankoo diŋolu, the agreement that ŋa meŋ soto between Germany or the European Union and Gambia, or German and Gambia, agreement o ɲiŋ meŋ signta puru Gambia diŋolu ye deport. We all know that, yes, the agreement was signed. Signed by who? His Excellency Adama Barrow. Moo doolu mennu ka haa, foreign minister le ye a sign, foreign kirib kara. Foreign minister mu kidoo juuto simatoo le ti. We are talking of ko foreign minister fanaŋ ye boss le soto. Wo foreign minister te kuwo kurundiŋ ke noo niŋ a maŋ tara ko a la boss maŋ wo order ɲiŋ dii a la. Niŋ a maŋ tara ko i maŋ sii, boss maŋ i kumandi ka a fo i ye ko m be muŋ ne ke la, what we are going to do. Foreign minister cannot sign anything whilst president maŋ bo a kalama. Ite be ke la muŋ president siifaa le ti? Okay, ŋa muru naŋ jee. We know that ko, yes, signing ne keta. And then we know that ko there is a bribe. Bribe meŋ ye a loŋ ko kodoo ɲiŋ dunta Adama Barrow buloo le kono. Because kodoo ɲiŋ na kibaaroo ŋa a moyi le, wo kodoo ɲiŋ fanaŋ ye a ke daliila jumaa le kamma, ko youths olu mennu ye a loŋ ko i be bo la naŋ Germany, niŋ i ye i deport naŋ, niŋ i naata i si muta dulaa soto, because these are things meŋ ye a loŋ ko wolu le keta. N kana n faŋ ɲinandi. Haa, kodoo involve ta jee le, puru youths olu niŋ i ye i murundi naŋ faŋ, you know, i si muta dulaalu soto aniŋ kuu koteŋolu. Very fine. Bari saayiŋ, why n ko, at this point in time, meŋ ye a loŋ ko president be Gambia diŋolu la karte kesoolu ɲini kaŋ, a jarata a ye ne, a ye kumalu fo i ye meŋ ye a loŋ wo le mu santo kumoolu ti so badly. And then president fanaŋ ye yaamarilaalu le soto mennu ye a loŋ ko wo le mu a la political adviser ti. President fanaŋ ye yaamarilaalu soto mennu si a fo a ye noo ko, Mister President, I think this so-so action, aniŋ niŋ, aniŋ niŋ, wo te i favour la, Mister President. Because bii biilaa la, niŋ i ye Gambia diŋolu deport, wo ye Gambia diŋolu deport naŋ from Germany, and Mister President, you have access ka i la telephone o sega to make one call, to make one single call, ka German na authority lu kumandi, ka Italy la authority lu kumandi, only one single call, or you send a delegation, mennu ye a loŋ ko waati-wo-waati i be siloo kaŋ. And then, of course, i la moolu lelu be siiriŋ jee, i la council lelu be jee, mennu be Gambia bankoo represent kaŋ, mennu ye a loŋ ko baa te wolu niŋ German government teema, they are in the German, i be Switzerland, i be Italy, i be dulaa bee to. Your embassies, i be dulaa bee to, i la diplomatic mission olu, i la immigration, they are in everywhere. Ka press, ka call si ka telephone o taa, to talk with the authority. Either a be ke la German na president, because I know that, of course, president olu dammaa le ka feeboo ke ɲoo ye when it come to the politics, niŋ politikoo waatoolu be keriŋ. Hello, Mister President, my friend, haa, be n na bankoo kaŋ de, meŋ mu Gambia bankoo ti. Right now, I'm facing campaign, and then you know that campaign is not easy. And then n lafita le fanaŋ moolu ye karteo fayi n ɲe. And then, yes, deportation o ɲiŋ nte le ye a sign, or a sign ta n na government ne la. But right now, to deport our people in this crucial time, it is going to be a political suicide because moolu le be kamfaa la n kamma. And then, mennu ye i diŋolu murundi naŋ, of course, I don't want to lose their vote, but niŋ i ye i diŋolu je doroŋ, they will be, i ye a loŋ ne ko mansakunda diŋo, i diŋolu be a fo la ko mansakunda le ye kayitoo saani, wo le ye a tinna i ye n murundi naŋ. Baa-wo-baa ye a moyi ko n diŋo de a muruta naŋ, bari Adama Barrow la mansakunda, wo le ye kayitoo saani, wo le ye a tinna n diŋo muruta, wo baa ɲiŋ bee te karteo fayi la Adama Barrow ye. Wo faata kartoo fayi la Adama Barrow ye. Wo Barry musoolu aniŋ i la brothersolu, wolu la kaabiiloo, aniŋ the closest ones, a ka mennu nafaa, wolu te kartoo fayi la Adama Barrow. Wolu be a fo la ko, Adama Barrow le n na haajoo tiɲaa, a ye n na Lamin murundi naŋ, a ye n na Faa Burama murundi naŋ. Ali lamoyi ali hakkiloo la baake. But ali maŋ jaahali kuwo soto jee baŋ? Ali maŋ jaahali kuwo soto jee baŋ? Adama Barrow could have made this move to stop this deportation with only one call. Anduŋ deportation o be ke la. But as far as ko m be campaign period olu to, m be karte fayi period olu to, election olu le be ke kaŋ. Because before the presidential election dasata, kari dantaŋ doroŋ, kari kiliŋ, I think some weeks, a dasata wolu la doroŋ, deportation olu kibaaroolu naata naŋ. I ye a faamu le n ka meŋ fo? So it is like these deportees, ɲiŋ deportation kuwo ɲiŋ, it is targeting every time that ko campaign olu le siita naŋ, a be wolu le target kaŋ. And then Adama could stop it, but a maŋ stop. Because nobody will say that ko opposition olu le buloo be a koto puru i ye moolu deport naŋ. Hell no. Anduŋ opposition olu lafita wo le ke la faŋ. Duŋ opposition kiliŋ maŋ wo semboo soto ka wo ke. Because opposition kiliŋ maŋ wo contact soto with the authority ka wo ke. Now, kuwo ɲiŋ be jumaa le buloo kono, a be laariŋ jumaa le la ofisoo kono, wo le mu Adama Barrow ti. Bari silaŋ, is this a master plan? Niŋ duŋ fo politikoo le be nakiriŋ a kuwo ɲiŋ koto duuma baŋ? Oh, n naata n na conclusion o to wo le to, biriŋ ŋa n na kisikisiroo ke, n ka m batu ŋa naa niŋ fo ali ye jaŋ bii. Haa. Muŋ ne keta wo le mu ko, the deportation was always targeting moo 25 le, moo 21 ne be meŋ deport la naŋ. Adama Barrow ko they are like a sacrifice lamb. M batu ŋa, you know, i ye deport naŋ is going to be a sacrifice lamb, meaning i la parents olu meŋ be suwolu kono. And then every social media networks everywhere, moo bee be a saata la, TikTok, WhatsApp, Dawda Randiŋ, Facebook, moo bee be a saata la, ko i ye Gambia diŋolu le deport. Moo bee bo la a kalama. Information spread. And then i ye mennu deport naŋ, maybe there are 25 of it. Moo 25 le, moo 21, moo 23 le, moo 24 ne mu baŋ. I ye wolu le deport naŋ Gambia bankoo kaŋ. A kuwo ɲiŋ split. Bari almost thousands of thousands of Gambians mennu ye a loŋ ko they are in the same situation. Saayiŋ wolu baamaaɲolu, mennu ye a loŋ ko i maŋ luwaa kalaŋo loŋ. They don't understand what is happening in Germany. I believe this, m be meŋ fo kaŋ jamaa be m fahaamu la le. Aniŋ ntolu mennu ye a loŋ ko kayitoo be m bulu. N na parents olu mennu ye a loŋ ko i be Gambia. Niŋ waati wo waati i ye deportation o ɲiŋ moyi, i ka i la telefonoo sika le i ye n kumandi. Hee, i ko deportation olu be ali la jee ko. Hee, koriŋ duŋ i maŋ futa ntolu la dulaa to? N ko no, ali ali hakkiloo, ntolu kayitoolu be ntolu bulu, ntolu niŋ i maŋ haaji soto. I ye a loŋ ntolu kayitoo be m bulu le, m be n na dookuwo la le, ntolu we are safe, everything tal. But I know because they bothered. Haa, i ko president o le, a ye kayitoo sign ko puru i ye n na Gambia diŋolu murundi naŋ. Hee, i ye a miira, wo be ke la ɲaadii le silaŋ? You know, they feel intimidated. Mennu ye a loŋ ko i baamaaɲolu be suwo kono, they feel intimidated. I faaɲolu, they feel intimidated. Because i la dinkee kiliŋo meŋ ye baasiloo taa, meŋ ye keɲoo taa, a teeroolu faata, a dunta wula, a taata futata. A ɲanta futa la daameŋ to. A starta saayiŋ ka maakoyiroo ke, ka taa doolu kamiŋ i la dookuu dulaalu to. A maŋ ke a bee mu taayi waafilaa niŋ taayi sabalaalu ti, munku waafilaalu ti. Hani, i ka doolu muta i la dookuu dulaalu to i ye i samba. Bari, i buka i samba waati la fo saayiŋ, niŋ politikoo waatoo siita Gambia bankoo kaŋ. It's like Adama Barrow is sending indirect message to the Gambians people. Wo le ye a tinna n ko jaloo siŋo be looriŋ footaŋo kaŋ, a buka fee. Bari, only the smart people, moolu mennu hakkiloo warata, wolu le be understand m be daameŋ to fo kaŋ. These are all kuwolu le meŋ ye a loŋ ko it's all about logic. You must have to think of it. Because ŋa ɲiŋ understand ɲaadii le ko there is something going on. Because ŋa n na calculation o ke ɲaa wo ɲaarandi, m maŋ a understand ko, bari muŋ ne ye a tinna deportation o be ke la? A buka ke waati doolu la, meŋ ye a loŋ ko election o waatoo te keriŋ, campaign waati te keriŋ. Bari a ka ke waatoolu le la exactly. I ka targetoo waatoolu le la, waatoolu mennu ye a loŋ ko campaignoolu be keriŋ. Yes, and then the president, meŋ ye a loŋ ko is in need so bad, wo president siiraŋo ɲiŋ, walla wo mayor siiraŋo, wo député siiraŋo ɲiŋ, could make a call, ka a yitandi le ko, no, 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 I don't need deportees right now in my country, because m be daameŋ to, you know, is in a worse situation, a funny situation. Moolu be kamfaa la kamma la duŋ, niŋ i kamfaata, i si m bali noo karte kesoo la. But no, because feeroo le be laariŋ jee. Feeroo le be laariŋ jee. I could remember someone once tell me this. Biriŋ Yaya Jammeh bota jee, moo le ye ɲiŋ revelationoo ɲiŋ ke a ko. A ye audio dadaa. M maŋ lafi ka seeyaa kumakaŋo ɲiŋ kaŋ. Bari audio ɲiŋ to a ka muŋ ne bee seyinkaŋ jee. M maŋ lafi ka seeyaa kumakaŋo ɲiŋ kaŋ. Because it will be like Adama Barrow is going to use me to say this word, but I'm not going to say this word. As far as politics is concerned, I'm not going to say this word because a lafita ŋa wo jee le fo, nte duŋ te jee fo la. Bari Adama Barrow could have stopped the deportees at this crucial time, Gambia bankoo kaŋ. Because, of course, nte niŋ ite mu ye a loŋ ne ko, niŋ i ye nte seriŋ keeta, n diŋo meŋ ka a ke n ɲe, n diŋo meŋ be looriŋ n ɲe, n diŋo meŋ ka kuwolu bee ke n ɲe, a ka maanoo saŋ n ɲe, n na hospital billoolu be ate le buloo kono. N na everything, n na kuwo kuruŋ ne ate le ka a bee solve n ɲe. Wo ye naa ko ɲiŋ na, i ye n deport naŋ ne de. Bari mansakundaa meŋ ali ye a sindi, ali ye kartoo fayi a ye, wo mansakundaalu keta sababoo ti, Adama Barrow. Woto, Obama be a je la ko Adama Barrow feŋ wo feŋ ye a loŋ ko Adama Barrow niŋ a sutiyaata ɲoo la, a be a koo dii la a la, a te kartoo fayi la a ye. This is very clear. I will not vote for Adama Barrow. Bari i ye mennu diŋolu deport, they will not vote for Adama Barrow. Bari mennu ye a loŋ ko i diŋolu be in the same situation, i sindoo be Gambia, i sindoo be Germany, wolu baaɲolu ka muŋ ne miira? Hee, intimidation. Woto i ye a miira niŋ m maŋ kartoo fayi Adama Barrow ye, kori i te n diŋolu bee murundi la naŋ ko. Aniŋ i maŋ a fo in a very loud voice, but i ye intimidate le, comme indirect word meŋ Adama Barrow ye a kii, ali ye a je le what I'm capable of doing. Wo kartee ɲini waatoo la, campaign waatoo la. You know what, you see what I'm capable of doing. Niŋ kartee ɲini, ali ye a je le ŋa ali diŋolu murundi naŋ. Because m be kartee ɲini waatoolu to. Woto automatically, niŋ ali maŋ kartoo fayi nte ye, ali diŋ toomaalu mennu be jee, m be i bee le murundi la naŋ. These are things exactly ŋa meŋ analyze, ŋa a je ko exactly, this is exactly what is happening. And this is the politics Adama Barrow niŋ a la moolu ye meŋ landi. I be jikiriŋ meŋ fanaŋ na. It's one of their points. Ali si n lamoyi niŋ hakkiloo la baake, my brothers and sisters. Because it doesn't make sense. Because I know that ko politicianolu mennu be n lamoyi kaŋ, they understand where I'm talking about. M be daameŋ to fo kaŋ. As a wise leader, and then i ye a loŋ ko, tooɲaa tooɲaa niŋ i ye n na moolu murundi naŋ, m be foo la kartee kesoolu la. Because moolu be kamfaa la n kamma le, comme bii right now, moo jamaalu be kamfaariŋ a kamma. Bari jumaa ɲolu be kamfaariŋ? I ye mennu baadiŋolu murundi Gambia bankoo kono, muumee la bee be kamfaariŋ, because wolu niŋ i la parentsolu kacaata le. Ko mansakundaa la saani, wo le ye a tinna i ye n murundi naŋ. And then Adama Barrow la mansakundaa, wo le ye sayindoo ke puru i ye fondinkewolu murundi. Adama Barrow faŋo le loota, i ye a understand ne, ka kacaa tubaaboolu ye i la European Parliament. Ka a yitandi i la ko problème te Gambia bankoo kaŋ. Ka a yitandi i la ko Gambia nice. Moolu maŋ i la baluwo soto. Moolu maŋ i la jaaraloolu soto noo. Moolu maŋ i la karaŋolu soto noo. Moolu la senoolu be fuuriŋ. Moolu la kuwo bee be tiɲaariŋ. I ka naa a fo le Gambia nice. Wo fondinkewolu i be wolu deport la naŋ. Jurumalaa sapi kaŋ. I ye i murundi Gambia bankoo kaŋ, i te feŋ ke noo la jee kotenke, niŋ a maŋ ke doolu ye taa frustrate, ɲaamaalu ye duula, ali ye muŋ ne ke kotenke, ali ye i buŋ kidoolu la, ali ye i faa, i ye taa suuɲaaroo la, ali ye i faa, ali ye i samba buŋ jawoo to, jurumalaa sapi kaŋ kotenke. I be daameŋ to, a fuuta ɲaa i ka i la 300 euro ndiŋolu mennu soto. Niŋ i ye 50 euro domo, the rest i si wo kii i baamaaɲolu ye, i fanaŋ ye i faŋ sutura. Because i baaɲolu ye i la koodaalu le waafi, i ye i la ninsoolu le waafi, i ye kuu koteŋolu le ke puru ka duŋ naŋ Europe. They sacrifice their life puru ka duŋ naŋ Europe. Adama could have stopped this deportation. Aniŋ a maŋ a stop noo, but as a wise leader, M be karte fayi waato. Every leader is going to do this. Billahi, wallahi, tallahi. Every political leader will do this. Because definitely they will give you that opportunity. Because leader dammaalu ka kacaa le. No, kana n na moolu deport saayiŋ. Because I don't need deportees in my country right now. Because right now, niŋ i ye a ke naŋ, you know, it meaning n na moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta kartoo fayi la n ɲe, i be kamfaa la n kamma le, i te kartoo fayi la n ɲe. Bari muŋ ne ye a tinna, Adama ka with full confidence, a si a la telefonoo sika noo ka deportation o ɲiŋ condemn. Bari a maŋ a condemn, a maŋ moo fanaŋ kii puru ka a condemn, and then he can do it. A si a ke noo. M be daameŋ to fo kaŋ teŋ, Adama Barrow ye a loŋ ne ko m maŋ ke ɲaamaa ti. M be daameŋ fo kaŋ i ye a loŋ, NPP-nkoolu ye a loŋ ne ko m be meŋ fo kaŋ teŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. This is one of their master plans. Intimidation. It is indirect word. Kumakaŋo le meŋ ye a loŋ ko i maŋ a fo neŋolu la directly. Ka a fo Gambia diŋolu ye ko, walla m baaɲolu niŋ m faaɲolu ye meŋ be Gambia bankoo kaŋ. Ali ye a je le what I can do. Because muŋ ne keta, m be election o waatoo le to silaŋ. Saayiŋ moolu la karte kesoolu be i buloo kono. I ye a faamu le? And then n suulata i la karte kesoolu le buloo kono. Bari i te a fayi la n ɲe. Bari m be i intimidate la le. Bari n daa te diyaamu la. I ye a faamu le? N daa te diyaamu because muŋ ne keta, moo dantaŋ m be wo le ke la, m be wo le sacrifice la. I ye a faamu le n ka meŋ fo? Because niŋ jamaa naata ɲoo la, let's say thousands of, i ko moo 2000, i ɲanta wo le deport la naŋ. Niŋ i ye wo moo 2000 ɲiŋ bee deport naŋ once at Gambia, hee, wo be ke la wuroolu ti, wo be koleyaa la baake. No, but I don't need it. Jaamaanoolu. No, woto saayiŋ Mr. President, i la moolu, saayiŋ i be election waatoo to, aniŋ meedi, but niŋ election tambita n si i deport. No, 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 no. Kana i bee deport de, n suulata only moo 20 ne la, moo 15 le la, moo dantaŋ na doroŋ i ye wo deport. I just want to send a signal to their parents. Ka a fo ko, you know, you see what I'm capable of doing. Niŋ ali maŋ kartoo fayi n ɲe, the rest, mennu ye a loŋ ko wolu le be jee, m be i bee murundi la naŋ ne. These are all things, because a ye n na moolu daajikoo le loŋ. A ye n na moolu la silaŋ bundaa le loŋ. A ye n na moolu la beliefs-olu le loŋ. Ntolu niŋ a ɲoolu siijiloo ka tara i bulu le. I ɲaa as a police officer je. I ko, he, mansa fele, m maŋ a loŋ i naata jumaalu nooma. I buloolu ye jara jara, siijiloo ye joloŋ, a ye teyi. Intimidation, because they are intimidated. Haa, because muŋ ne keta? Hee, once upon a time, the same system of politics, biibiilaa la waati wo waati, niŋ a siita naŋ, Adama Barrow ɲolu ka ɲiŋ method le use, i ka taama ɲiŋ method le la. Niŋ karte fayoo dasata, lookuŋ kiliŋ, lookuŋ fula, a ye Fatou Bah Barrow kumandi, a la musoo. A ye wo kumandi, a ye musu kafoolu kumandi, i ye naa cekoolu muta, i ye i sign, i ye wo dii wo musu kafoolu la, puru i si moolu camouflage noo ɲaameŋ. Wo ka ke point foloolu ti, i ka meŋ ke. Niŋ politikoo waatoo miŋ a sii la. Puru n daŋ ko doroŋ, ali be karte. Bari ite niŋ itolu be jee le. Sanji kiliŋ, sanji fula, sanji saba, i namana musu kafoolu kumandi. I namana musu kafoolu kumandi ka a fo i ko ceko, bari saayiŋ karte fayoo tuta jee lookuŋ kiliŋ, i ka musu kafoolu kumandi. Wo ye muŋ ne tandi atolu la? Woto i be suulariŋ muŋ ne la? Karte kesoo. Gambia diŋolu le faŋolu ɲanta i ɲaalu yele la. Niŋ wo bota jee, a ye beroo laa mintoo niŋ mintoo le. During this campaign waatoo la, m be suulariŋ campaign waatoo meŋ na. Wo boosoolu mennu ye a loŋ a ka i kuntindi ɲaatiliŋo la. Biriŋ waati jumaa, muŋ ne ye a tinna wo boosoolu maŋ finti naŋ ka i kuntindi ɲaatiliŋo la? Bari i ye i laa fo niŋ campaign waatoo siita waatoo meŋ na. Donc, ntolu le la kodoo mu. A maŋ ke i la kodi ti. Ntolu, we need that buses. Puru n na diŋolu si school busoolu soto i ka taa karammoo to. We campaign for that. And then, n ka n na contribution-olu ke wo daliiloolu le kamma. N ka n na naamoolu je wo daliiloolu le kamma. You understand? And it is not a gift from you. It is our money, the taxpayers' money. It's not a gift from Adama Barrow. It's not a gift from the government. It is our money. You have to do that because it's your duty to do so. It is our money because n ka i joo le. Ŋa i taa dookuwolu la, and then we employ you into our big company called the Gambia, Adama Barrow. And then we are paying you hundreds of thousands dalasi every month. M be i la dépense-olu ke la every day, 100 for 200,000 dalasi every day dépense. N ka wo le dii i la so that you can be okay, so that you will be fine, so that ŋa i bula dookuwo meŋ na i si a ke noo. Ite la, i la julu te ntolu la. Ŋa i bula meŋ na, kodoo meŋ be i bulu, i ɲanta wo le naati la naŋ, ŋa i bula dookuwo meŋ na, i ye a ke by force. It's a matter of must. Feŋ te, it's a matter of must. Because we are paying you. Because if you don't do it, we will call you accountable. And then wo be ke la le. I be jaŋ baŋ, i ye a mira ko semboo le be i bulu, soojaroolu be laariŋ ite le kaŋ, paraa be laariŋ ite le kaŋ. And then, i ye a mira ko poliisoolu be laariŋ ite le kaŋ, ECOMIG be laariŋ ite le kaŋ. Haa, Bari mansa kiliŋ jamaanoo kaŋ, i be bo la jee, n be i kumandi la le, i be sii la le, i be kiitiyo face la le, i ye n na kodoo dundi mintoo le. Either n be a ke la Samuel Doe style le ti baŋ. Yaa Doe, where is our Gambian money? Fo n be a ke la wo le ti baŋ. But it's depend to us, ntolu Gambia diŋolu, n be meŋ ke la ite la. Haa, either Mile Two le mu baŋ, Yaya Jammeh la hoteloo to. Either i bi taa wolu to baŋ, ntolu le baadisiyaa, ntolu Gambia diŋolu. Walla fo n be i deŋ na McCarthy Square le baŋ, moo-moo ndi ye naa, you know, i ye a understand, ka domandiŋ pellet i baloo bala. I ye meŋ ke Samuel Doe la nuŋ, Liberia. Yoo, fo n be wo le ke la baŋ, it's depend to us, we the Gambians, to decide for that. All right? But as far as ko ntolu la kodoo, i ɲanta wo le dii la ntolu la, i ɲanta wo le manage la ntolu la. It is our money. And then it's not like i la kodoo le mu, or government na kodoo le mu, hani, it is Gambians' money, our own money. N baaɲolu la kodoo, i la taroo, n faaɲolu la taroo, n diŋolu la taroo, moolu la naamu kodoo, aniŋ deenaanoolu mennu ye a loŋ ko i be i baamaaɲolu konoo kono bii, i maŋ wuluu, i bee taroo. Because i ka domoroo le domo. Baamaa ye domoroo domo, doo faŋ ka domoroo, duŋolu ye domoroo domoroo ke bii, Gambia bankoo kaŋ, maanoo le mu baŋ, feŋ feŋ niŋ baŋ. Even maani pooti kiliŋ ne mu, i kontonta wo le la, a loŋ ko i be naamoolu joo kaŋ Gambia bankoo kaŋ, naam, niŋ ne mu tooɲaa ti. N be meŋ fo kaŋ ate ye a loŋ ne. Meŋ mu naamoo kotoo mu muŋ ne ti? Taxpayers. Muŋ ne mu naamoo faŋo kotoo ti? Ŋa muru back. So, and the same strategy, intimidation. N be diyaamu kaŋ jee laani saayiŋ de, Gambia diŋolu, ali si n lamoyi aniŋ hakkiloo la baake. Intimidation. N batu ŋa taa Serekunda, n batu ŋa taa Basse. Dulaalu mennu ye a loŋ ko they are so populated. N batu ŋa taa ŋa tarakitoolu londi koɲi doolu kaŋ, ŋa beroolu laa koɲi doolu kaŋ. Ŋa kuntuŋ kuntuŋ jee. Ŋa a tandi i la ko n kana ali la ɲiŋ siloo ɲiŋ ne dadaa. Ko one Sarakule man is a friend. N niŋ a ye kacaa soto. A ko n ye kunuŋ nte buka Adama Barrow faasaa. Bari bii n ka a faasaa le. N ko a ye muŋ daliila le, muŋ agenda le ye a tinna saayiŋ i ka a faasaa, i ye muŋ ne je? A ko n ye no, nte faŋo la koridaa bundaa to, a ka naa siloo ke wo le to, nte faŋo la koridaa bundaa to, a ka naa siloo ke wo le to. Wo daliiloo ɲiŋ kamma n ko a ko haa. Gee, presidential election o tambita. Because before the election ne i taata a ye wo promise o dii wolu la, ko a be siloo ke la jee puru i ye kartoo fayi a ye. Wolu ye kartoo fayi a ye. Election o tambita saayiŋ, almost sanji kiliŋ fo sanji fulanjaŋo be wo le kono teŋ. Wo siloo ɲiŋ maŋ dookuu. N ko a ye ko ali la siloo ɲiŋ duŋ a dookuuta le baŋ fo a maŋ dookuu? A ko n ye a maŋ dookuu. A ko n ye n na siloo ɲiŋ maŋ dookuu. N ko a ye, you see, n be tooleeyaa meŋ fo kaŋ ali ye, because Sarakuloolu, ali maŋ futa. Wo le ye a tinna Badibunkoolu, n ka n kuta ali la waati wo waati, ali la tooleeyaa la. You understand? So, my brothers and sisters, niŋ i ye wo tambindi ite ɲaatoŋo to, i ka message jumaa le dii la, wo le mu ko, niŋ ali maŋ kartoo fayi nte ye, ali la ɲiŋ siloo ɲiŋ te dookuu la. That's called intimidation. Niŋ ali maŋ kartoo fayi nte ye, ali la ɲiŋ siloo ɲiŋ te dookuu la. That's called intimidation. Wolu fanaŋ, they will be forced ka a fo ko, niŋ ɲiŋ bota jee, a maŋ win, ko ɲiŋ siloo meŋ ye a loŋ ko a project ko ɲiŋ naati naŋ, ɲiŋ siloo ɲiŋ te dookuu la kotenke. Because i maŋ a understand ko sila wo sila nuuneeta Gambia bankoo kaŋ puru ka dookuu, fo grader le naata keta teŋ, a loŋ ko siloo ɲiŋ na kodoo ɲiŋ joota le, a diita contractor la le puru siloo ɲiŋ ye dookuu fo ka paree. I ye a fayi a ye baŋ, wo siloo ɲanta dookuu la le. I maŋ a fayi a ye baŋ, wo siloo ɲanta dookuu la le. Because ntolu le la kodoo mu. And then he doesn't even decide that. I ka n na kumoo moyi n ka meŋ fo. Bari jamaa maŋ ɲiŋ ne understand. I ka n na kumoo moyi. Ko wo siloo ɲanta ke la jee le. Bari a ka a fo, niŋ ali maŋ ɲiŋ siloo ke jee de, because nte le taa mu kodoo ti, n bi naa siloo meŋ dookuu la ali ye jaŋ. N be n na kodoo muta la, n te siloo ɲiŋ dookuu la ali ye. So jamaa ka a understand teŋ ne. Jamaa ka a fahaamu teŋ ne ko nte le taa mu kodoo ti. Niŋ ali maŋ kartoo fayi n ye, n be n na kodoo bula la n na jufoo kono le, n te siloo ɲiŋ dookuu la, jamaa ka a muta teŋ ne, jamaa ka a miira teŋ ne fanaŋ. Wo le ye a tinna saayiŋ, i maŋ a je a ye ntolu la sila kaariŋ meŋ dookuu. Jumaa le ye ali la siloo dookuu? Ali faŋolu le ye ali la siloo, ali la kodoo le mu, ali suulata siloolu la. Wo siloo ɲiŋ biriŋ ali suulata, ali ye ali la depitewolu lelu kumandi, ali ye ali la kansuloolu lelu kumandi, ali ko i ye ko n suulata siloolu la. Wo depitewolu lelu taata depite buŋo kono, i taata ali la problemoo ɲiŋ dantee jee, ka a tandi ko n na moolu ko, i fanaŋ suulata siloolu la. Komeŋ doolu bee ka naa i dantee ɲaameŋ, because atolu le ka ke ali la depitewolu daa ti, atolu le ka ke i buloo ti, atolu le ka ke i siŋo ti, ka a tandi la ko, ntolu fanaŋ ɲiŋ problemoo be laariŋ n kaŋ. N na naamu kodoo lafita i ye a murundi, i ye a dundi n ye ɲiŋ problème kaari ne kunto. Bari fo Gambia diŋo ka sii le ka ɲiŋ bee calculate baŋ? Gambia diŋo ka sii le ka ɲiŋ bee miira baŋ? Ka ɲiŋ bee understand ko a be laariŋ teŋ ne, nothing else. Ali la depitewolu lelu ka taa i ye a fo, ali suulata meŋ na. A ye proof. Ali la siloolu puru i ye naa dookuu. Niŋ kodoo ɲiŋ niŋ a prove-ta doroŋ, wo kodoo ɲiŋ wo account-ta le already, meŋ ye a loŋ ko wo duŋ ɲanta duŋ na wo sila kaariŋ ne kunto. Bari ali ka a je le silaŋ, niŋ wo siloo ɲiŋ meŋ a dookuu la, a si naa loo, haa, ali ye a je ŋa siloo meŋ dookuu ali ye, hani de, i maŋ a dookuu moolu ye de. N na kodoo le mu. Ite maŋ a dookuu n ye de, ŋa i bula dookuwo le la, you are just a contractor. Mr. President, you are just a contractor. N ka i joo le for you to work for us. Haa, bari contract be baŋ na n niŋ i teema le de. Ko ntolu le kartoo fayi i ye, ntolu le fanaŋ minna i bali la karte kesoo faŋ na Gambia bankoo kaŋ. Woto my brothers and sisters, Gambia diŋolu, niŋ n be n na kumoo jindi la miŋ to, ŋa Sirifo Sonko diyaamu kaŋo moyi, n jeleta, n kumboota. Bari n naata fanaŋ ŋa Ala fanaŋ tentu. Haa. A ko, Adama Barrow lafita Sidi Ceesay sembentuyandi la le West Coast kono, komeŋ ate sembentuyandi ɲaameŋ, ate Sirifo Sonko. Komeŋ a ye ate sembentuyandi ɲaameŋ. A ko a si a buloo wulindi ate jii la. A ye meŋ ke KMC kono, a ye meŋ ke Brikama kono, a ye meŋ ke Gambia kono. A si a buloo wulindi, moo kiliŋ te a buloo jindi la. N ko a ye Allahu Akbar, i ye tooɲaa le fo, i maŋ faniyaa fo. N ko Sirifo, i maŋ faniyaa fo, i ye tooɲaa le fo. That is very true. Wo le mu tooɲaa ti. I si i buloo wulindi, i buloo te jii la, wo mu tooɲaa le ti. Because Sirifo, i ye mankutuɲaa jawuyaa meŋ ke Gambia bankoo kaŋ, i niŋ Talib Ahmed Bensouda le naata ɲoo la, i niŋ Rohey Malick Lowe naata ɲoo la, i niŋ Landing Sanneh le naata ɲoo la, i niŋ Foday Danjo le naata ɲoo la, i niŋ Kerewan area, i niŋ ɲinnu le naata ɲoo la. Sirifo Sonko. Bari n maŋ wolu je de. Wolu la kumakaŋolu maŋ finti ka a fo musoolu le, haa, i musoolu foofoori la suutoo niŋ tili. Hani de. Wolu la kumakaŋolu maŋ finti ka, wallahi nte faŋo niŋ ite ɲanta taa la taamadulaa le. Niŋ n niŋ ite taata taamadulaa, wallahi n be busa kelee la. Somandaa n be i busa la le. Tilibuloo n be i busa la le. Wulaaroo n be i busa la le. Kontonkoolaa n be i busa la le. He, niŋ n naa fo wallahi i be ke la le deŋ. Moo wo moo ye Talib laa, maŋ wo fo. Talib maŋ wo fo de. Ka a fo moolu ye ko, musoolu ye ko, i ɲanta nte faŋo siloo dii la n na le niŋ n ye taa taamadulaa. Bari somandaa n be i busa la, wulaaroo n be i busa la, kontonkoolaa n be i busa la le. Niŋ n naa i be ke la le deŋ. N be daameŋ to fo kaŋ, ali ye a fahaamu. Sirifo, woto ite ye record bire, ite ye meŋ ke, moo maŋ wo ke. You are very right on that. I ye meŋ fo tooɲaa le, i maŋ faniyaa fo. Ite ye meŋ ke, haa, moo maŋ wo ke. He, Sirifo. Talib maŋ loo, n maŋ a moyi Talib la ka, no ke, mune diyaa baata le, n maŋ a moyi Talib la. N maŋ a moyi Landing na ka, mune diyaa baata le, n maŋ a moyi Landing na. N maŋ a moyi Foday la ka, mune diyaa baata le, n maŋ a moyi. N maŋ a moyi Rohey la ka, mune diyaa baata le, n maŋ a moyi. Mune, hey, jeeki di, n maŋ a moyi wolu la, ŋa a moyi jumaa le, wo le mu Sirifo ti. Sirifo, woto ite ye record meŋ break, moo maŋ wo ke. Ite ye meŋ break, moo maŋ wo ke, Sirifo Sonko. Haa. N naata a loŋ fanaŋ ko muŋ na yaarafaŋ Sirifo, wo ka kutindiŋolu le laa musoolu ye, yaarafaŋ Sirifo, wo be ntolu la musoolu tiɲaa kaŋ ne West Coast kono, Sirifo Sonko. Niŋ a suulata meŋ laaɲooyaa la, a be kuma le naati la naŋ, niŋ a maŋ mooriyaa kuwo naati naŋ, n be jaŋ bo la ali ye ɲoo to, puru ali ye jaŋ fahaamu, n baadiŋolu, Gambia diŋolu. Niŋ a lafita meŋ soto la, siloolu lelu be a bulu, a be soto la siloolu meŋ na. M maŋ a loŋ fo ali ye a lamoyi le baake baŋ, conversation o ɲiŋ, full conversation o ɲiŋ, fo ali ye a lamoyi le, fo ali maŋ a lamoyi. Bari nte ye a bee lamoyi le, and then ŋa a bee analyse le, ŋa a bukoo la. Biriŋ ŋa a lamoyi doroŋ, ŋa a loŋ ɲiŋ fondiŋ kewo ɲiŋ Sirifo Sonko mankutu jumaa le be a la. Daajika jumaa le be a la. A koyita m ma fere. Muŋ ne be jee? Wo feeroolu, kutindiŋolu mennu ye a loŋ ko a ka i laa. Kutindiŋolu mennu a ka i laa m baariŋ musoolu ye, wolu lelu mu muŋ ti? Foloo foloo, n ko ŋa bohooloo dii saatee kaariŋ ne la. I si a je, wolu fanaŋ si a fo, nte faŋo be suulariŋ bohooloo la le. Conversation o ɲiŋ kono, ali ye a moyi musoo ɲiŋ, nte faŋo be suulariŋ bohooloo la le. No, bari n be i manage la le, n be i fix la le, bohooloo soto la ɲaameŋ. A ye jamaa promise wolu la, bari doolu, a ye wolu la promise o fili le. Wo si a ye bohooloo sindi doolu ye ne, n bota wolu kalama le fanaŋ. N Sirifo. A si n individualolu. Bari hani kabii saatee doolu be jee mennu ye a loŋ ko saatee muumewo, wolu be jii kuwo kumboo la, i maŋ bohooloo soto, bari a fix doolu ye naa niŋ mennu ka i la kuwolu kafu. Haa. A ka a fo mennu ye ko, niŋ n niŋ i taata somandaa, ɗim, wulaaroo, ɗim, tilibuloo, ɗim, niŋ i mina i be ke la ɗum. A ka meŋ fo wolu ye. Haa. Sirifo, So a la feere doo fanaŋ mu muŋ ne ti? Wo le mu muŋ ti? Taamoo. Taamoo. Next time ko niŋ itelu niŋ kaari le bi taa, a si ke noo n bi taa Switzerland ne, n na sila doo niŋ teŋ niŋ teŋ. Europe. Hamoo. Haa. I si a je ko, a be ite baari musoo fanaŋ soto la ɲaameŋ, niŋ a niŋ ite be diyaamu, a ye wo Europe diyaa, n na trip ɲiŋ, haa, n niŋ doo le taata, bari trip doo ɲiŋ, n niŋ doo le bi taa, i si a fo, muŋ ne ite fanaŋ bulandi la i la trip wo ɲiŋ kono baŋ? A be ite soto la ɲaameŋ. A ka wo kacaa siifaalu le ke. N lafita Gambia diŋolu, ali ye ali hakkiloo tu ɲiŋ moo siifaalu to, ɲinnu ne le ye n na bankoo tiɲaa, ɲinnu ne le ye n na baari musoolu tiɲaa. Wo le ye a tinna niŋ ali ye a je Dawuda Randiŋ, ali a fo auzu billahi mina shaytani rajim, Seex Sëriñ Bamba Keita, nte le ye ɲiŋ kumakaŋo fo. Sabanjaŋo mu muŋ ne ti? A ka kutindiŋ jumaa le lee kotenke? N baadiŋolu, m maŋ a je. N ko n ɲanta taa la Gambia la daŋolu to. A ka wo le fo de, n bi taa Gambia la daŋolu to. Haa, je i ka taa muŋ ne la wo to? No, moo siifaalu be wo to. N bi taa n kuu la le. N bi taa n kuu la miŋ, n bi taa n kuu la mooriwolu le be wo to, moori baalu le be wo to. Mennu ye a loŋ ko hayi jaara mooriwolu le be jee. Mennu ye a loŋ ko niŋ wolu ye i kuu, niŋ moo ye i jiibee faŋ, i ye a understand, a ɲaa ka falasi le. N bi taa n baloo le kuu la jee, n be positionolu to. My sister, ɲiŋ fo ali maŋ conversation o ɲiŋ lamoyi baŋ? Nte hadamadiŋo, ŋa a analyse le. Because a niŋ wo, a be wo push kaŋ miŋ to le foloo, a ye wo taama kuwo ɲiŋ fo i ye. Bari kuwo ɲiŋ, a futata a ko i ye ko, bii mu muŋ ne ti? A ko i ye bii mu muŋ ne ti? Ko bii mu muŋ ne ti, ŋa a je i be jeli ta ɲoŋ. Bii mu teneŋo le ti. Soomandi ŋa i muta. Ali ali tuloo loo jee, soomandi ŋa i muta. A ye appointment o fix wo ye feeroolu kono. Puru a niŋ wo be taama la ɲaameŋ, wo ko a ye ko, no, n be busy la, n ɲanta kuu doo le ke la. Saayiŋ a ko, he, nte faŋo ɲanta taa la Gambia la tonkoŋolu to jaŋ na. N bi taa n baloo kuu la jee le. Wo ko a ye ko, i te n samba la? A ko a ye ko, fo ite maŋ a fo i ti taa? Fo ite maŋ a fo i ti taa wo to baŋ? Wo ko a ye ko, I withdraw my statement. N ko, moolu lelu be jaŋ mennu ye a loŋ ko wolu la planoo bee puru ka musoolu laaɲooyaa, i ka ɲiŋ plan, Sirifo Sonko niŋ a booɲoolu, i ka ɲiŋ plan siifaalu le laa. Haa, i be mooriyaa le fo la, because i ye a loŋ ko niŋ i ye wo mooriyaa fo, musoo ɲiŋ fanaŋ be positionolu to, musoolu ka tara silariŋ ne, ko ɲaalu lelu be n kaŋ, daalu lelu be n kaŋ, ko musoolu, Gambia musoolu lelu ka mooriyaa ke ka tambi kewolu bee la. Gambia musoolu lelu laata mooriyaa la ka tambi kewolu bee la. Gambia musoolu niŋ fayi buka tara siiriŋ. Niŋ ŋa mooriyaa fo i ye doroŋ, sako n na moori baa kataŋolu kibaaroo fo i ye, aniŋ i be Gambia la tonkoŋo le to, Gambia danta daameŋ, i be bula la n nooma le. I la wo buloo noŋ, n be suutoo kiliŋ ne ke la, suutoo fula le be baŋ. I si a je n be i la faanoo sikandi la ɲaameŋ, niŋ i be laa noo la ɲaameŋ. Allahu akbaru. Ɲiŋ ne mu Sirifo Sonko la feeroolu ti. A be musoolu soto la ɲaameŋ. Wo le ye a tinna n ko a ye Sirifo, ite ye meŋ ke Gambia bankoo kaŋ, wallahi Talib maŋ a ke. Wo Talib maŋ musu kumandi, ka a fo a ye ko, haa, n bi taa jaŋ na le, bula n nooma naŋ. Landiŋ maŋ a ke, Foodee Danjoo maŋ a ke, a doo fanaŋ maŋ a ke, Rohey Malick Lowe maŋ a ke, m maŋ itelu moyi. Sirifo, ŋa ite le taa moyi. N naata a loŋ ko yaara ite mu caahaanilaa le ti. Ite ka naa i buloo laa i sitoo to ka a fo, ŋa meŋ ke jaŋ, i ye meŋ ke, i ye muŋ ne ke? Fo Brikama, West Coast nkoolu, wolu ɲaalu lelu teyita baŋ? I maŋ a loŋ Sirifo Sonko wo le mu jumaa ti. I maŋ a loŋ ko yaara faŋo be tuluŋ kaŋ ntolu la naafuloolu la. Be n na naafuloolu baatara tiɲaa kaŋ Gambia bankoo kaŋ. I kana wuli. Ite ɲanta malu la le faŋ. I ye taa sii, i ye wiridoo ke Ala Mansa Tallaa daani. N ko, individual, I have no problem with any man. Ke wo ke diyaata, niŋ a diyaata i ye sunkutoo soto, niŋ a lafita meŋ ke la, i niŋ a ke, nte niŋ i maŋ problem. But as far as ko i be looriŋ n na positionolu lelu to Gambia bankoo kaŋ, moral kuluwo ɲiŋ, daajika kuru kendoo ɲiŋ meŋ ɲanta soto la, n ɲanta wo je la ite le bala foloo. Niŋ ite maŋ wo daajika kendoo ɲiŋ soto, I will butcher you. N be i butcher la le. And then aniŋ i kuŋo ye sankuloo le soo, nte Serigne Keita, I don't care about you. I will come for you. Whoever you are, niŋ i ye a loŋ i bota UDP le kono. But as far as ko ite be n na palaasolu lelu to, ite ye ɲiŋ barakantayaa niŋ malubaliyaa kumuŋolu ke, I am coming for you. Ko nte te ite ɲaa kono jiibee la, n ka doko doko i nooma, n na moolu be faa kaŋ. Ite ye moolu la kodoo baatara tiɲaa kaŋ, nte ko n ka naa ite faasaa wo le kaŋ. I will not do it. Woto wallahi, nte baamaa ye n wuluu meŋ kamma, wo mu kenseŋo le ti. Ite be nte niŋ, i ka a fo ko, nte niŋ ite be kuu kiliŋ ne. Haa, Serigne, n faasaa doroŋ. Haa, aniŋ n be tiɲaaroo, ntelu maŋ i bula i ye taa wo la jee. As far as ko UDP diŋolu mu dookuwo ŋa i bula wo la. Wo le ye a tinna, we are proud of Rohey Malick Lowe. We are proud of Talib Ahmed Bensouda. Wo le ye a tinna, we are proud of Foday Danjo. Wo le ye a tinna, we are proud of Landing. Wo le ye a tinna, moolu haaɲita kotenke ka i elect, ka i murundi naŋ, bari Sirifo Sonko. wolu fele saayiŋ, they are coming for their second term. I haaɲita ka muru naŋ Gambia diŋolu kaŋ ka i face for the second time, ali kartoo fayi n ɲe. Sirifo, what make you to withdraw? What make you ka a tandi ko i maŋ muru naŋ for the second term puru ŋa naa Brikama walla West Coast nkoolu ɲininkaa? Because i ye jika kuruŋo le ke jee. I maŋ buu kendoo laa jee. Because i ye a loŋ ko niŋ i muruta naŋ, aniŋ i la keebaalu mennu ye a loŋ ko wolu le ye i mantoora meŋ keta Adama Barrow ti, wolu faŋo ye a loŋ ko, hee, Sirifo tiɲaata le fo ka paree. Niŋ Sirifo taata janna, moolu te a je la, i te kartoo fayi la a ye. He's a loser. Sirifo is a loser. He's empty. He's an empty barrel. Feŋ te a baloo kono. Aniŋ a la ruwaanoolu bee ye a bula le. Because of muŋ ne keta? Kurutu fayoo. Serigne Bamba Keita le be diyaamu kaŋ. Serigne ko musoolu ko UDP. Woto no to deportation. Gambia diŋolu, it is time we change our country. It is time we unite as one. I la neeboo aniŋ nte la neeboo, ntolu mennu mu neeboolu ti Gambia bankoo kaŋ. Wallahi, kuu te keeriŋ meŋ ye a loŋ ko a be ntolu kaari la. Meŋ ye ɲiŋ doo soto, a be ite le soto la. Ali je ali lamoyi aniŋ hakkiloo la baake. I ko laabuŋ na janoo, a buka daba kaari. Ne mu tooɲaa ti. Wallahi, dimbaa le malata nte la suwo kono, i ye n diŋo le deport naŋ. Ite ye wo diyandi i faŋo ye. A loŋ ko i fanaŋ diŋo be siloo kaŋ naa minaa la. Because muŋ ne keta, ali ɲanta kafu la ɲoo ma, ali ye keloo meŋ ke ka a je ko deportation o ɲiŋ ye baayi, i si a je ali diŋolu muumee la bee safe, ali ye bankoo wo keloo le ke. Niŋ moolu diyaamuta ali ko i be looriŋ jee le, haa, a maŋ ke nte diŋo ti, a maŋ ke n na problème ti. Ali finta ali ye demonstrate, Gambia le be siŋ kaŋ, ali diŋolu bii, niŋ wolu taama la, billahi, niŋ Gambia diŋolu maŋ tara taama wuloo kono, Gambia si feŋ domo meŋ te buwo ti. Gambia si feŋ domo meŋ te buwo ti. Gambia bankoo si feŋ domo meŋ te buwo ti, niŋ Gambia diŋolu maŋ tara taama wuloo kono. Because ali la mansakundaa wo nte. Adama Barrow mansakundaa wo nte. Ali bee ye wo je le. Wo nte. Woto it is time we unite as one. Ŋa n na neeboolu faasaa, n na neeboolu la kumboo kaŋo ye ke n na kumboo ti, i la niikuyaa ye ke n na niikuyaa ti. Ŋa unite, ŋa a je ko, meŋ laata n na neeboo kaŋ, n na neeboo a be dimiriŋ ne because of mansakundaa, Adama Barrow la mansakundaa, wo le ye a diŋo murundi naŋ. Woto, n na neeboo te kartoo fayi la Adama Barrow, woto I'm in the same voice with my neighbor, I'm not also going to vote for Adama Barrow. Do me, I do you. Bari ite ye a miira ko i la wo neeboo ɲiŋ, walla wo niikuyaa kuwo ɲiŋ, ite ye wo le diyandi i faŋo ye. What goes around comes around. And then niŋ ne be Gambia tiɲaa kaŋ, niŋ ne be Gambia seyindi kaŋ kooma. Ɲoo keloo, ɲoo jeloo, bamba jeloo. Haa, ŋaniyelu te ɲoo ye. So Adama Barrow ye ɲiŋ ne loŋ ko ŋaniyelu te ɲoo ye. Automatically a be intimidate la with simple things. Poliisoolu be nte le bulu. Nte le semboo barata Yaya Jammeh ti. Nte le faŋo mu Ala Mansa Tallaa ti. Meŋ ka niyo duŋ moolu la, ate le ka moolu faa, ate le ka moolu balundi. And then ite Gambia diŋo, i laata wo la. I maŋ a fo a ye ko hello. I ka wo fo jumaa le ye, i ka wo fo jinoolu le ye baŋ, fo i ka wo fo malaayikoolu le ye, fo i ka wo fo daafeŋ kotoŋ, bari i be ɲaŋ na wo fo la ntolu Gambia diŋolu ye. Because ntolu le mu ite la boss ti. Ntolu le ka i feeti fata. Ntolu le ka i daaɲini. Ntolu le ye kodi baa kataŋo sika, n ka i joo every month puru i ye dookuwo ke n ɲe. Ŋa a miira ite ɲanta ntolu le respect la ka tambi feŋo bee la. Bari niŋ kumboo ta naata i kaŋ, n ko Mr President, niŋ ne be koleyaariŋ, niŋ ne mu n na jaahali kuwolu ti, n na naafuloolu mennu ye a loŋ ko wolu le be kasaara ke i la mansakundaa kono. I faŋo finti ne i ye kumakaŋo fo moolu ye, meŋ be moolu jiki lateendi le, Gambia faŋo la kuwo to, Gambia diŋyaa faŋo to. I ye kuwo bee deny, ka suŋolu sembentuyandi Gambia bankoo kaŋ. I buka a je mansa la, niŋ a maŋ ke, i maŋ a je mansa koteŋ na, niŋ a maŋ ke Adama Barrow, duniyaa bankoo bee kaŋ. Meŋ ye a loŋ a ka suŋolu sembentuyandi. A faŋo la mansakundaa kono, a ka suŋolu sembentuyandi. Adama Barrow doroŋ ne ka ɲiŋ ke, Gambia diŋolu. A ye naa loo ka naa Gambia diŋolu fayi ɲoo kaŋ. Ŋa a fo a ye ne waati wo waati niŋ ŋa a moyi, Mr President, i naata naŋ sii fatanfansoo la kotenke Gambia bankoo kaŋ. Adama, we will tell you that ko, n fanaŋ be jaŋ ne, n maŋ faa. And then n be finti la i kaŋ naŋ ne. I maŋ lafi, i maŋ meŋ moyi, i na meŋ moyi i tuloo la, i be wo le moyi la i tuloo la, billahi, wallahi, tallahi. Because i dammaa maŋ ke hakkilimaa ti. Moolu fanaŋ mu hakkilimaalu le ti. I ka mennu kumandi yaamaroo la, i ye a loŋ ne n be meŋ fo kaŋ. I ko i be moolu le blackmail la. Gambia diŋolu, ali ŋa ɲaalu yele. Let's open our eyes so widely. Niŋ wo nte, n be sii la le every single time, n be n diŋolu je la i be Paris le, i be faa la. N te a loŋ ne muŋ ne ka i faa. Every single time be n na musoolu je la le i be faa la, nte ali na muŋ ne ke i faa la? Because of we are disunited. N ɲanta kuwolu mennu takuli la n te i ke la because n dammaalu be jele kaŋ ɲoolu la. Mandinkoolu be jele la Joolaalu la, Joolaalu be jele la Mandinkoolu la, Mandinkoolu niŋ Joolaalu be ɲoo la, Fuloolu niŋ Joolaalu be ɲoo la. We are busy protecting our own tribe. We are not fighting ka a je ko n na bankoo ye succeed, n na bankoo ye ɲaatotaa soto. What a shame, Gambia. We all know that Adama Barrow wo nte. But we are busy in Adama Barrow ye ɲiŋ ne loŋ. Wo le ye a tinna bi taa, niŋ a futata Mandinkoolu ye a ko i ye n duŋ, niŋ a futata Fuloolu ye a ko i ye n duŋ. Komeŋ bii kunuŋ ko a ye meŋ ke teŋ. Ka taa Mama Kandeh niŋ a la moolu fayi ɲoo kaŋ. N ko Mama Kandeh naa, a ye naa, a ye kafu n ma. Haa, nte mu Fuloolu ti, nte kiribu karabu teŋ, nte teŋ niŋ teŋ, ka kuwolu bee ɲaami ɲoo kaŋ. Racism, a la politikoo bee mu wo le ti, Mr. President Adama Barrow. Ntolu lelu ɲanta ɲaa yele la. Gambia fulantaŋo, wo maŋ ke Gambia bankoo ti. Gambia mandinkantaŋo, wo maŋ ke Gambia bankoo ti. Said by who? His Excellency Lawyer Ousainou Darboe. Bari fo ŋa a la kumakaŋolu lamoyi le baŋ. Gambia joolantaŋo, wo maŋ ke Gambia bankoo ti. Gambia suruwantaŋo, wo maŋ ke Gambia bankoo ti. Ko Ala ye ntolu lelu niiboo ɲiŋ bankundiŋo la, ɲiŋ Gambia bankoo la. N batakunjuloolu be saariŋ jee. And then we are proud to be Gambians. And then we will defend our right, our country. Fo janniŋ, fo yele labaŋo meŋ be tara la n baloolu kono. N be n na bankoo defense la le. And then we will all pray together. Ka n buloo laa Mansa Tallaa ye ka a fo auzu billah, ya Ala, ya Rabbi. Wallahi, kaananso ɲaatonkala kotanke meŋ be komeŋ ko Adama Barrow. Ali n bee ye n buloo laa n na sali waatoo la ŋa Mansa Tallaa daa niŋ na. A si ke noo ŋa kuu le ke Ala la. Wo le ye a tinna a be n punish kaŋ. Ali ŋa a daa niŋ a si yamfa n ye. Ko Adama ye meŋ toora ɲaamoo de dantolu ye. A bee niŋ a niikuyaa, a bee niŋ a telillaa. Moo ka loo, a president of the Republic of the Gambia ka loo ka n taaliŋo fo ali ye, ka loo ka kumoo fo ali ye meŋ ye a loŋ ko, oh, subhanallah. N ka fure wolu lelu kuŋo kunnatoo wulindi Gambia bankoo kaŋ. As a Muslim, je, moolu ye i la moolu baadee. Bari ite taata jalaŋ mooroolu lelu yaa, jalantiyolu lelu yaa, ko i niŋ i lafita mansayaa la, i bi taa dinkoo le cukuti la, baadee koo to, kunnatoolu be daameŋ, i ye furewolu kunnatoo wulindi, ali ye safoolu saariŋ jee. Ɲiŋ ɲanta ke la dindiŋolu la kacaa le ti. Ɲiŋ ɲanta ke la history le ti meŋ ye a loŋ ko, moolu si a fo ko, ɲiŋ fanaŋ ka ke le, bari ɲiŋ kumakaŋo bota jumaa le faŋo daa? Bankoo la president a ko ate faŋo ye wo le ke, itolu faŋo ka wo le ke. Ate kiliŋo le fanaŋ naata loo, our son, Baby Mohamed, Mohamed Barrow, the son of Adama Barrow, the late Mohamed, Gambia diŋo le mu, ate le ye a wuluu bari n diŋo le mu. It is our son. A loota le kotanke. A ko, I sacrifice that son. A la faa keta muŋ ne ti? Wulu ɲaamaatoo wo le ye a kiŋ. Wulu ɲaamaatoo maŋ moo koteŋ kiŋ bari fo Adama Barrow diŋo. And during that crucial time, time meŋ ye a loŋ ko a bota taata Mali, Senegal, a yeemanta moolu koto. Said by who? Adama Barrow. And then, moolu maŋ Adama kumandi, ka a charge for that. He's working freely because he is the president. A ye semboo le soto. Niŋ a lafita feŋ feŋ niŋ ke la, a be wo le ke la. Ala la ka bo na baati. A ye semboo le soto, niŋ a lafita meŋ ke la doroŋ a be baara la wo le la. Wo bota jee. Mansa Sumare, Adama Barrow la driver. A ye muŋ ne fo? A ko n kaafiriyaata le tili kende 10. Ŋa jalaŋo batu ne tili kende 10. Said by Mansa Sumare, I quote. I ye dendikoo le duŋ n na. Dendikoo meŋ ye a loŋ ko n te sali la, n te suŋ na, n te n kuu la fo tili kende 10. Wo mu dendika siifaa jumaa le ti? Wo maŋ ke misilimayaa dendikoo ti. I taata misilima keebaa wo keebaa, a be sadaa fo la i ye, a nanata a fo la i ye ko kana sali. Bari i taata Dawuda Randi ko i ye ko, ɲiŋ feŋ kaariŋ taa i ye a duŋ. Bari i te sali la, a loŋ ko jalaŋo le mu wo ti. Said by who? Puru Adama Barrow ye mansayaa, a la driver Mansa Sumare. Woto wo mu jalaŋo le ti. Woto i ye direction jumaa le tandi ntolu la? Our president and his group, i be jalaŋ batoolu la Gambia bankoo kaŋ. And then they are sacrificing our people. Again, n lafita le UDP nkoolu ye ɲoo faa. N lafita le i ye waali, i ye ɲoo faa fo i ye tumbuŋ. Woto n be Ɲaku le naati la naŋ i la biroolu to. Ŋa Ɲaku, fo Ɲaku Sise Kilo. Ŋa a teyi i la biroolu to puru i dammaalu ye tara keleriŋ. Fo Ala mu siinoo mansoo le ti baŋ? Again, Every election, kareeraa baalu be janjaŋ na Koyina to Kartong. I ka kareeroolu ke muŋ ne ti? Jalaŋ kareeroolu. Dobori wo dobori, maani wo maani tabita wo kareeroo kono, subu wo subu tabita wo kareeroo kono. Patansee wo patansee tabita wo kareeroo kono. Jaatoo wo jaatoo tabita kareeroo kono. Ite le wo aniŋ domandiŋ ne taa i ye a ke i daa koto doroŋ. I bulata i la jalaŋo kono. I ye ite muta le, i te taa jee noo la fafaw. Be wise, Gambia, ali ali ɲaa yele. Because ɲiŋ ye a yitandi ntolu la le ko, ɲiŋ ne mu n na baaroolu ti. Jalaŋ dookuwo. N ka bula jalaŋolu lelu nooma. I ye maani wo maani ke i daa kono. I taata i ye kareeraa baa le taa, i ye a juruma basee. I ye maanoolu taa, i ye a ke a kono. Because i ko muŋ ne keta, i ye muŋ ne loŋ i la politique ɲaa, m be wo le fo kaŋ ali ye teŋ. Adama Barrow niŋ a la moolu. I ye muŋ ne loŋ? Ko konkoo le be Gambia bankoo kaŋ. Example be mintoo le. Bii biilaa la, niŋ i ye kulliyee kumandi i la suwo kono. Bii biilaa la, kulliyee kumandi i la suwo kono. Aniŋ i la neeboolu, fondinkewolu mennu be koɲoo kaŋ, aniŋ i maŋ i invite. I ye a moyi doroŋ ko muusikoloo kuma kaŋ doroŋ, kulliyee le be jee. Moo bee be bori la naŋ jee le, because muŋ ne keta? Because wo luŋ maanoo mu free le ti, suboo mu free le ti. Moo buka a fo i ye ko a joo. Haa, wo luŋ, haa, n na faŋo be i bayi la ko i taa kulli dulaa, i taa kontoŋ jee. Wo Gambia le be stress riŋ. Adama Barrow ye ɲiŋ ne understand. Saayiŋ m batu ŋa maani bootoo taa, ŋa a kuwaniŋ jalaŋ nasoolu la, ŋa kareeroo taa, ŋa a kuwaniŋ jalaŋ nasoolu la. Wo kareeraa baalu niŋ wo maani bootoolu, niŋ ŋa i janjandi i ye Basse kono, ŋa i janjandi i ye Badibu kono, ŋa i janjandi i ye Gambia tonkoŋ naanoo bee, biriŋ Koyina fo Kartong. Niŋ moo morondi i ye wo maani bootoo ɲiŋ taa, as far as ko maanoo ɲiŋ tabita wo kareeraa baa ɲiŋ ne kono, i ye wo maani bootoo ɲiŋ taa, maani domandiŋ taa, i ye a ke i daa kono doroŋ. Allahu akbaru. Wolu bee kalafilita. Aniŋ i loota karte fe, ko i la jalaŋo ye wo le fo i ye. Niŋ i taata i loota bokisoo ɲiŋ kunto, i buloolu be fili la i ma le, niŋ i ko i be a fayi la, daa wo darandi, i te feŋ feŋ je la, i be a fayi la mintoo le, Barrow yaa. Wo le ye a tinna a ka a fo ŋa feeroolu mennu ke, m be muru la, m be wo feere kiliŋolu le ke la. Because ite ye a loŋ ne ko Gambia diŋolu maŋ lafi i la. Bari jalaŋ batoo i be wolu la, to sacrifice our own people. Ninsi fiŋolu i ka wolu lelu mindi nasoolu la, wo ninsoolu i ka wolu lelu faa, saajii fiŋolu, saajii kotoŋolu, baa fiŋolu, baa kotoŋolu, i ka wolu lelu mindi nasoolu la, NPP-nkoolu ne mu i la baaroolu ti. Jalaŋ batoo. Niŋ ali ye ɲiŋ kumakaŋo moyi salaam, niŋ ali maŋ a moyi salaam. Sekseriŋ la haaju te jee, n naata le doroŋ ka ɲiŋ kibaaroo futandi ali ma. Be aware and then be ready to fight. Ka a je ko, to starve yourself, i ye i la dimbaayaalu tanka, i ye i faŋ tanka, i ye i kee tanka. Ka ɲeleŋolu bi taa, kinoolu taa la wo kareeraa baalu kono, i be a futu la i la dendikoolu kono, i niŋ a be naa, i la innocent kewolu mennu be suwo kono, i maŋ taa mitiŋ dulaa. Aniŋ UDP kewolu lelu mu i ti. As far as benda kinoo lemu, because benda kinoo mu sanoo le ti Gambia bankoo kaŋ. I be a yorondi la, i niŋ a be see la suwolu kono, i ye a londi i la dimbaayaalu kono. Aniŋ UDP koridaa la dindiŋolu fanaŋ be naa, i be i bula jee, i ye a fayi i buloolu kono. Ali be ke la ɲaadii le? Fataroolu be tara la sitiriŋ ali ɲaato. It's going to be a level, because jalaŋ dookuulaalu le mu i ti, jalaŋ baaralaalu le mu i ti. Haa. I la kuwo bee ka jalaŋ kuwo le taamandi. Woto be aware, Gambians people. Ali ali ɲaa yele. And then we understand the type of monsters ŋa meŋ soto as president and the cabinet. Meŋ ye a loŋ ko they don't care about Gambians people. One more thing. Ite meŋ ye a loŋ ko NPP diŋo le mu i ti. Ite meŋ ye a loŋ ko i be n jiibee kaŋ teŋ, i be n baaneŋ kaŋ. Ite meŋ ye a loŋ ko i be n lamoyi kaŋ, i be kuboo bee fo la. Ite meŋ ye a loŋ ko i be n lamoyi kaŋ, i be feeroo bee ke la. Ite meŋ ye a loŋ ko i be n lamoyi kaŋ, i be dimiŋ naariŋ. I ye a muta ko n be politikoo le lamoyi naŋ, m bi naa meŋ fo la, ite tooleŋ. Ite NPP nka. Ite tooleŋ. Kosi i maŋ ɲaame, i maŋ feere. Foɲoo meŋ ka fee, i maŋ a loŋ fanaŋ. Bari i tuloo loo jaŋ bii. Ala la haka boyindi. I tuloo loo jaŋ, m bi naa meŋ fo le. Ite NPP nkoo. Ite tooleŋ, i tuloo loo n na baŋ. Ite meŋ be daŋe daŋe la Duu Saanoo nooma. Ite meŋ be daŋe daŋe la Adama Barrow nooma. Ite meŋ be daŋe daŋe la Sidi Ceesay nooma. Ite meŋ be daŋe daŋe la, what's the name again? Auzu billahi mina shaitan rajim. Bakary Badjie nooma. N ko niŋ m be a too fo la waati wo waati, fo ŋa a fo auzu billahi mina shaitan rajim. Listen to me wisely. Ite meŋ ka daŋe daŋe Bakary nooma, i faŋo ye a je le Bakary. Bakary siita jaŋ ne. A maŋ sila Ala la. A maŋ sila Kiilaa la. Bakary siita jaŋ ne. A maŋ i miira fuwaaroolu la bataa la. A maŋ i miira Gambia la koleyaa la. A maŋ i miira boorintaŋyaa meŋ be lopitaanoo to. A maŋ i miira karantaŋyaa meŋ be Gambia bankoo kaŋ. A maŋ i miira baluwo, kuwo meŋ be Gambia bankoo kaŋ. A taata muŋ ne kaŋ, kodoo taa, i ye a dii a la, i ko a ye ko a ye i la musoo faŋ na padiyemoo fele, a ye a taa a bula a la jifoo kono, a ye a domo. Wo koolaa a ka a fo moolu ye ŋa naata kodoo seyindi le. Haa, wo siifaa jamaa le diita nte la, bari ŋa i seyindi le, risiitoolu be n bulu teŋ ne. Bari i ye ɲiŋ doo dii i la waatoo meŋ, i ka a fo, no, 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 no. No, no. What is this? What is going on? I ka a seyindi le. Haa, c'est diplomatique. Comme i lafita i faŋ tandi la moolu la ko. Ite, you are very clean. I ye a dii i la, i taata fo kari kiliŋ, fo kari fula, i maŋ meŋ seyindi. Wo koolaa kuwo ɲiŋ waaɲaata, waaɲaata ɲaadii le? Ala Mansa Tallaa la yaroo buka kati. Because i meeta wo siifaa jamaa le domo la. Ali meeta wo siifaa le domo la. Alhamdulillah, Mansa Tallaa be waaɲaaroo bondi kaŋ, a be Gambia diŋolu londi kaŋ ali jikoolu la, a to ntolu Gambia diŋolu le faŋo bulu. Ŋa intelligent enough, ŋa a loŋ n ɲanta muŋ ne ke la. Ko Ala be dookuwo ke kaŋ ntolu ye ne. Woto niŋ Ala be dookuwo ke la n ɲe, ali n fanaŋ ŋa sii, ŋa soŋ Ala la ɲiŋ dookuwo la. Ŋa n faŋ faasaa, Ala ko ali ali faŋ faasaa, ŋa ali faasaa. Woto ali ŋa n faŋ faasaa Gambia diŋolu. N maŋ paree de, n ka naa le. Ite Toleŋ, ite NPP n ka. Ite meŋ ye a loŋ ko i be n lamoyi kaŋ, nte be feere jawoolu ke la. N be seriŋ mantoori la ɲaamiŋ, ite Toleŋ, i lamoyi n na baŋ, nte niŋ ite bee be kuu kiliŋo le to. Haa, nte niŋ ite bee mu kidoo juutoo samatoo le ti. Nte niŋ ite bee ɲanta deŋ na ɲoo la ŋa kele. N be kele la muŋ ne la? Ka n na ɲaatonka kuruŋolu ke kele. Ka Adama Barrow kele. Haa. Ka mansakundaa kele, i la corruption meŋ be ke kaŋ. Nte niŋ ite bee. Bari, ite ye a miira ko ite le keseta nte ti. Ite ye a miira ko, niŋ Adama ko i su, ite be ke la wulu jabiyoŋolu ti, i be ɲapi la nte kaŋ ne. Ndeysaan, fo Karera fiŋ nasoo. Karera baa ɲiŋ, nasoo wo le be i bala baŋ, hani saayiŋ i maŋ paree ka i ɲaa yele baŋ, ka a understand ko jalaŋ nasoo ɲiŋ ne be i kuŋo kono. Fo hani saayiŋ, jalaŋ nasoo ɲiŋ, wo le be i bala baŋ, i be finkiriŋ i maŋ a understand ko n ka meŋ fo teŋ. I la musoo, a ka wuluu lopitaani jumaa le to? Ite be NPP, i la musoo ka wuluu lopitaani jumaa le to? Nte la musoo ka wuluu lopitaani jumaa le to? Ŋa lopitaani baa kiliŋolu mennu be Gambia bankoo kaŋ, i ka wuluu jee le to kodi. Bari n na musoo fele a faata, duŋ i fanaŋ na musoo fele a faata, ite NPP n ka, ite Toleŋ. Bari Adama la musoo ka wuluu mintoo le? Bakary Badjie la musoo ka wuluu mintoo le? Mansa, i la musoolu ka wuluu mintoo le? Aniŋ Minister of Health, Doctor Samateh, a la musoo ka wuluu mintoo le? I ka i bee borondi ali la lopitaanoolu to le. Either the most expensive private hospital, meŋ ye a loŋ ko i ye booroolu bee suɲaŋ, i ye a waafi i ma. I ye i samba jee, i ye wuluu jee, or i ye fly off, i ye taa France, America, Canada, Spain, i ye taa wuluu jee. I bee ye i diŋolu taa. Ite Toleŋ, ite NPP n ko, i diŋo ka karaŋ mintoo le? No karambuŋ baalu to. No Charles Jaw ɲolu to. Nte fanaŋ diŋo karaŋ wo Charles Jaw wolu le to. Itolu, i diŋolu ka karaŋ mintoo le? Doolu be England be teŋ. Jumaa le ka i samba jee? Bari i ka a fo teŋ ko, i taata, ŋa n taata. Ko i niŋo kodoo le ka futa ali ma naŋ. Ko election waatoo le siita. Ite NPP n ka, ite Toleŋ. Ite ko, ite barakanta i ye a bula la. Ite ko ite ɲaa meŋ na. Ite ko i be ke la seetaani ne ti. Ite ko i be ke la bankoo diŋ jawoo le ti. Ka kuruŋ faasaa. Moolu ye suuɲaaroo ke i ye naa, i ye domandiŋ sika, i ye a laa ite buloo kono. I ye i deyi. Ŋa moo wulu kiliŋ tiɲaa. I sonta ka kafu i ma wo moo wulu kiliŋo la tiɲaa la. Ite niŋ wolu bee mu jika kiliŋolu ti. Ite jikoo faliŋ na baŋ? Ite siloo muta la baŋ? Ite a loŋ na exactly Gambia suulata muŋ ne la baŋ? Ite NPP n ka. I be daŋ deŋ la Adama Barrow nooma, sanji jelu ŋa opportunity dii a la. Bari hani kabii, musu 711, wo le faata tiŋo to Gambia bankoo kaŋ. Biriŋ Adama Barrow siita aniŋ saayiŋ teema. 711 women. Wo maŋ ke ite kawandi ti. Booroolu dunta naŋ Gambia bankoo kaŋ, n na dindiŋolu, dindiŋ jumaa? I la neeboo diŋolu, n na neeboo diŋolu. Nte UDP n ko, n na neeboo diŋolu. Ite NPP n ko, n na neeboo diŋolu. I la neeboo diŋolu. Wolu lelu faata wo lopitaanoolu to. Because of corruption. Because of muŋ ne keta? I ka moolu la kodoo meŋ busu, i ka a talaa, i ka a bula i jufoolu kono, i ye taa boori kuruŋolu saŋ naŋ. I ye i allow i ye duŋ jee without investigation. Because muŋ ne keta? I maŋ i la life le value. And then ite NPP n ko, i ye baani bootoo dii ite meŋ na. Ite UDP n ko, I naata ite meŋ saŋ jee, i la karteo sayi i buloo kono. I lamoyi naŋ m bi naa meŋ fo la, because ali maŋ ɲaameŋ, ali maŋ kese. Moo maŋ ɲaŋ na naa la ka karte kesoo taa, ka kodoo sika, 500 dalasi ka a dii i la, 1000 dalasi ka a dii i la. A ka a fo ko, haa, i la karte kesoo dii n na naŋ. Haa, niŋ karte fayoo dasata, i la voters card, niŋ karte fayoo dasata, one day i ye naa ŋa a dii i la, ali ye taa karteo fayi. Wo ye wo taa ite buloo kono. And then, ite ye naa i ye wo 500 dalasoo ɲiŋ muta, meŋ ye a loŋ ko bii, niŋ i niŋ wo dunta marisee to, i la duga faŋo, ɲewo ɲiŋ faŋo, a te a saŋ noo la. 500 dalasi. Ite hamenteŋ. Ite hamenteŋ. I ye taa wo muta. Tili kiliŋ fula i ye nimisa. Itolu ye naa sii sanji 4, sanji 5, i ye i maakoyi puru i ye ke suŋ kaɲaŋolu ti. Because ite le ye karteo fayi, ite le ye karteo waafi. I ye i maakoyi ka ke suŋ kaɲaŋolu ti. Ka naa sii sanji 4, sanji 5 again. I ye tara suŋ kaɲaŋyaa to. Aniŋ kabi i la musoo fele. I be a moyi la Ala waali wonte, Ala la luŋolu i la koɲoo kaŋ. I be a moyi la ko ndeysaan, i ko a la musoo le faata tiŋo to. Ala waali wonte social media, moolu be a dantee la. Niŋ musoo le faata, a diŋo le faata. Musoo le faata, a diŋo le faata. Booroo le te jee, yeloo le maŋ kita, gulofoo le maŋ soto, blood bank le maŋ soto. There is no blood bank, firijoolu le tiɲaata, i ka wolu le moyi n na lopitaanoo to. Bari each and every one of them, they pay millions of dollars for their women, i la musoolu, mennu ye a loŋ ko i ye wolu le kummaayandi. I ko ite NPP nkoo ye ko, maani bootoo taa, 2000, 5000 dalasoo taa, NPP nkoo. Ite supporter, ite NPP supporter. 5000 dalasoo fele, a taa. Haa, politikoo m maakoyi ŋa baluu le, boy, ntolu ŋa n taataa le fanaŋ, ŋa i taataa. And then you think that ko you are the most smartest guy. Moo be a fo la ko, oh, kaari smart la politikoo le kono. I ɲoŋ tooleŋ. I ɲoŋ saa kese, butu kese diŋo. Ite maŋ kese de. I maŋ smart de. Ite ɲoŋ tooleŋ, ite keeriŋ. I ye a loŋ muŋ ne mu smartness ti? Biriŋ itolu ye ite outsmart, i ko i ye ko, ite NPP nkoo, i ko i ye ko, 5000 wo fele. I taataa, ŋa n taataa. Ite ɲanta i jaabi la muŋ ne la? Atolu taa mu jelu le ti, atolu taa mu muŋ ne ti? I te i jaabi la wo to la. I niŋ i be kuyaa la. Ite ye jelu le soto? I ɲininkaa, ite ye jelu le soto? I niŋ i be kuyaa la. I ye 1 million dalasoo le taa i ye a suuɲaŋ. I naata 5000 wo bondi 1 million wo ɲiŋ kono. 995,000. I ye wo bula i la jifoo kono. I ye 5000 wo bondi ite ye jee. Ite ye itolu maakoyi ko 995,000, i ye wo bee bula jee, ite ye itolu maakoyi ko wo soto. Bari 5000 wo bondi jee, i ye wo dii ite la. I ko i ye ko, haa, bari ŋa ɲiŋ meŋ dii i la fanaŋ, i dammaa nte de. I la moolu niŋ i futata i ma, i si domandiŋ dii i la, i la moo jumaa ɲolu. Still now, i ye wo 5000 wo meŋ faŋo dii i la, i lafita niŋ i futata i la koɲoo ɲiŋ kaŋ, i ye ke jaloo ti, i ye ke campaign laa ti, i si a je, i ye 20 dii doo la, i ye 30 sika, i ye a dii moo la. Ite ɲaameŋ na baŋ? Ali te feere la baŋ? Ali te tooleeyaa bula la baŋ? Ali te kese la baŋ? And then, wo kiliŋo ɲiŋ, ite ka message jumaa le fo wo ye? Wo meŋ ye wo kodoo ɲiŋ dii ite la, Adama Barrow. Mr President, yes sir, i la musoo le barakata n na musoo ti. Yes sir, i diŋo le barakata n diŋo ti. Yes sir, ite faŋo le barakata nte faŋo ti. Yes sir, i niyo le kummaayaata n niyo ti. Yes sir, i la musoo niyo le kummaayaata n na musoo niyo ti. Yes sir, i diŋo niyo le kummaayaata n diŋo ti. Yes sir, i diŋo le ye ɲantoo soto ka karaŋ kendoo soto. Yes sir, i la musoo le ye ɲantoo soto ka i laa lopitaani kendoo to. Yes sir, i la musoo le ye ɲantoo soto doctor kendoolu ye a attend. Yes sir, i la musoo le ye ɲantoo soto puru a ye boori kendoolu miŋ. Yes sir. Ite tooleŋ. Ite be bulariŋ NPP nooma. I be a fo la yes sir. Exactly, this is exactly what is happening. Gambians. Muntuma le m be ɲaayele la. Muntuma le m be ɲaayele la. Ŋa a loŋ ko these are political gladiators. Because ite ka itolu maakoyi le, i be i diŋolu samba la, i bi taa i jaara la England, i bi taa i jaara la France. Ite ka itolu maakoyi le, i be i la musoolu samba la, i bi taa i jaara la, i bi taa wuluu la, a be tubaabuduu bankoolu kaŋ. Doctor kendoolu be attend na, i be i la laaraŋ kendoolu kaŋ, boori kendoolu be dii la i la, i be yeloolu fix la i la, i buka time faŋo waste. Niŋ i futata doroŋ, i ye a jiibee doroŋ, i ye yeloolu test, i ka a loŋ blood group jumaa le mu, wolu ka taa i la fridge baalu lelu kono, i ye yeloo ɲiŋ naati naŋ, i ye a fix a baloo bala. Ite yaa, niŋ ite futata jee, i niŋ i la musoo, I taata a niŋ fitinee, comme taata sikaa saboolu la doroŋ, a la wuluu waatoo siita, noosoo niŋ boroo ye naa, a ko, hee, bari n suulata yeloolu la, naŋ ŋa i yeloo jiibee. I ye a jiibee, i ye a test, ko i yeloo niŋ i la musoo yeloo maŋ match. Haa, bori i ye taa i la family membersoolu kumandi, i la musoo be wuluu kaŋ ne, yeloo ɲiŋ be boŋ kaŋ, i taata family membersoolu kumandi, pour ka naa jiibee jumaa si i la musoo siŋ noo yeloo la. Wo tumoo i yeleta Gambia lopitaanoo to. Janniŋ family membersoolu be futa la naŋ, musoo yeloo ye boŋ, pam, i ko i ye ko, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, i la musoo le faata. Ite barakantaŋ, ite be looriŋ, i be wo mansakundaa le faasaa kaŋ. Mansakundaa meŋ be wo kuriyaa siifaalu ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Ite be looriŋ, i be wo mansakundaa le faasaa kaŋ. Ite ka naa nte kumandi, i ka i sisoo lipe ka a fo ko ite mu Gambia dinkendoo le ti. Nte si laa wo la ko ite mu Gambia dinkendoo le ti. Ite be suŋolu maakoyi kaŋ, i be Gambia tiɲaa kaŋ. I ka naa a fo nte mu Gambia dinkendoo le ti. Taa i ye taa tuubi. Wo le ye a tinna Sirifo Sonko, Sirifo Sonko. Wo le ye a tinna I hate this man in passion. Because of muŋ ne keta? Atolu ye a miira, it's only about politics. We are sick and tired of this. Our people are dying. Our people are vanishing. Ali maŋ a tara ali buka n diyaamu kaŋo moyi. Because niŋ ne be n dimi kaŋ jaŋ, n jusoo be faariŋ ne. Wo le ye a tinna faŋ pour ka naa jaŋ ka diyaamu fo, a ka koleyaa n bulu n ka taa fuubaloo fo. Because of I know what I'm facing. Because Ala la luŋ wo luŋ, musoo le ka n kumandi naŋ, meŋ ye a loŋ ko a diŋo suulata heart operationolu la Gambia bankoo kaŋ, pour ka taa, ka naa abroad. Because n buloo tarata wo le kono nuŋ, ka dindiŋolu maakoyi ka i samba naŋ jaaraloo la ka naa Spain jaŋ. Wo le keta n na dookuwo ti nuŋ. Fo janniŋ biriŋ COVID naata le kuwolu bee tiɲaata. Aniŋ saayiŋ n maŋ recover noo back again. I be n na telefonoo dii la moolu la, ali Serigne Bamba kumandi, Serigne ko musoolu ali a kumandi, meeroolu be n kumandi la, n diŋo be faa la le. Dimmusu kanaŋolu be i baaɲoolu kumandi la. N naa fo n be faa la le baŋ. Meeroolu be jaahaliriŋ. Wo seriŋ kiliŋo, i si i kumandi, n be jikiri la, n be jikiri la, n be jikiriŋ Ala la. N diŋo ka naa faa. N be muŋ ne ke la? Am I God? Fo nte le be niyo dii la i la baŋ? But I feel their pain. And then Adama Barrow ye ɲiŋ loŋ ne. Muŋ ne ye a tinna Gambia diŋolu bii, niŋ i taata lopitaani wo lopitaani to, i ye a jiibee doroŋ, dindiŋ keebaa, sanji 2 dindiŋo, sanji 3 dindiŋolu, majority of them, a bee i la problem be heart problem, i bee ye wo le soto. Ko patientolu meŋ be ŋa i bee soto jaŋ. Almost 75% of it, i muumeelaa bee heart problem le soto. Sanji 2, sanji 3, sanji 4 dindiŋolu lemu, heart problem. A heart problem wo i ka a bondi naŋ mintoo le? Muŋ ne ka a tinna i ka heart problem wo soto? I ka muŋ ne consume? I ka muŋ boori le dii i la? Fo booroo ɲiŋ, wo paracetamol syrup, fo saayiŋ wolu be dookuwo la baŋ? Wo le ye a tinna n na dindiŋolu la jusoolu be fara kaŋ baŋ, fractionolu soto kaŋ baŋ? Muŋ ne be jee, i ye muŋ ne ke jee, mansakundaa ye muŋ kuu le ka a kunto? Adama Barrow la mansakundaa. Atolu kana sii ali ko mansakundaa le sembentoo, meŋ ye a loŋ ko now he is there for 7 good years. A maŋ kuu mananji noo Gambia bankoo kaŋ. I rest my case. N be daŋ na ali ye jaŋ. N be dookuu dulaa la, niŋ wo nte n si continuer kacaa la domandiŋ. Bari n be ali tentu la, n be ali jayi la. Atolu Gambia diŋ kendoolu, ali ali la parentsolu kumandi, ite meŋ be bantala bankoo kaŋ. I be daameŋ to i ye a loŋ ne. Niŋ i kuuranta, i buka jaahali. Niŋ i saasaata, i buka jaahali. I la musoo konomaata, i buka jaahali. Bari bii, musoolu lelu faŋolu ye baŋ ka konoo taa because i be silariŋ i niyolu lelu la wuluu waatoo la Gambia bankoo kaŋ. Because either itolu lelu faŋo ka wo provoke baŋ, ka i yeloolu kuntu. Gambia, moo faa meŋ be Gambia bankoo kaŋ, a siyaata. My own in-law. Can you imagine? My own in-law. N na musoo baamaa wuluu baa, dakati, i ye a faa. I ye a faa mintoo niŋ Banjul lopitaanoo to. I ye a faa jee. Can you imagine? I ye a faa Banjul lopitaanoo to. Moo meŋ ye a loŋ ko a siŋo, a taata operation la, a siŋo lemu, a la hipsolu jaŋ, a ye problemoo soto wolu to. You know, niŋ a be taama la a ka feŋ ke, i ko a ye taa operation hips, a maŋ ke kono operation, a maŋ ke heart operation, a maŋ ke kuŋo la operation ti, fo hips operation. I taata i ye a la yelebaa siloo le kuntu, operation wo ɲiŋ, yeloo bonta, janniŋ i ka a fo moolu ye faŋ ko a faata. A koleyaata i bulu ka a fo moolu ye ko a faata, because moo bee ye a loŋ ne ko, hey, niŋ waatoo siita moo ka faa le. Bari moo taata wo that simple operation. Dulaa meŋ ye a loŋ ko aniŋ kidoo le ye buŋ jee, kidi kesoo le ye buŋ jee, i buka faa. A taata operation la, i ye a faa. A kendemaa fintita moolu kaŋ suwo kono. A taamata, a taata, a maŋ ke kundimi le be a la, a maŋ ke jusudimi le be a la, a maŋ ke konodimi le be a la. Bari a tookuŋo jaŋ ne ka a dimi domandiŋ doroŋ. A taata jee doroŋ, pam, i ye a operate, a faata. Just like that. So how? Ntolu be tara siiriŋ ɲaadii le, n ka loo, n be caahaani kaŋ n na niyolu la, n be caahaani kaŋ n na moolu niyolu la. N buka paree ka lamoyiroolu ke. Ali abaraka baake, ali ye Ala ka boyindi n ɲe. Kuma maŋ diyaa, kuma fo maŋ diyaa, Seek Sariŋ Bamba le mu, Sariŋ ko musoolu ko UDP, Hadim Rasul. Ala maŋ maakoyi la. Yaa Ala. Mansa Baa, Mansa Kallaŋkewo, duniyaa neemoo ti i ye, laakira neemoo ti i ye. Ee Ala. Ntolu mu i la jondiŋ ne ti meŋ na baaroolu naasita, bari ɲiŋ ke n ɲe baŋ Ala. Adama Barrow bondi n koto. Kana n so Adama Barrow ɲoŋo la kotenke. N so ɲaatonkoo la meŋ be ke la hakkilimaa ti. N so ɲaatonkoo la meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la tooɲaa folaa ti. N so ɲaatonkoo la meŋ te ke la naafikoo ti. N so ɲaatonkoo la meŋ te ke la banku tiɲaalaa ti, meŋ te ke la suŋo ti. Yaa Ala, kana n so Adama Barrow ɲoŋo la kotenke Gambia bankoo kaŋ. Yaa Ala, Adama Barrow la meeyoolu muumee la a be a ye moo moo londi, i bee boyi carte kesoo la Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow ye kenseyaa Gambia bankoo kaŋ. Allahumma amin. Wallahi, m be ɲiŋ duwaa meŋ ke ka a futata n na jaŋ ne, because I feel it. Ala maŋ duwaalu jaabi la. Adama Barrow, I am never going to forgive you. And then we will never forgive you. Ko i ye a loŋ ne m be meŋ fo kaŋ. I ye a loŋ ko i be tuluŋ kaŋ n na ɲaameŋ. And then we will not forgive you. Mandinkoolu ko a tuu jee, tuu jee, niŋ i ye a tuu kaani kuluŋo kono luŋo meŋ na. Because you are not still wise. Your enemies are surrounded you. I la dimbaalu faŋolu le mu i la jawu kumbaalu ti. Because bii i ye a miira ko mansayaa siiroo ɲiŋ, diyaa ɲiŋ, wo le be i taa la, you forget about your duties. You forget about your duty, what you supposed to do. I ye i ɲaa kaasi wo la. I be tulu niŋ subu, wo le mu i la kuwolu ti. But one solid day, ɲiŋ wulu kabaanoo Seek Sariŋ Bamba meŋ be diyaamu kaŋ teŋ. Wallahi, ali ɲiŋ kumakaŋo futandi Adama Barrow ye. Ali a fo ko Seek Sariŋ Bamba ko, waati ka naa, waati sutuŋ baa, a maŋ jamfa kotenke. A ke la waati wo waati m maŋ a loŋ. Bari a maŋ jamfa kotenke, is very near. Niŋ ŋa n ɲaa biti n ka a je le. Meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la end ti, Adama Barrow. I la mansayaa banta le. Bari i maŋ feere, i te jee noo la. Bari i la mansayaa banta le, Adama Barrow. I maŋ feere, i te jee noo la. I be nambari la le, fo buloo ye naa lee kaŋ tatap. Wo luŋo, tilimaa kuntaŋo, i be torchlightoo taa la, luusoo taa la, torchlight. Tiloo salifanaa, i be ɲiŋ luusoo le taa la, Adama Barrow. Duu Saanoo le i te a je la. Lamin Caam le i te a je la. Maimuna Sise Daabo le i te a je la. Amat Bah le i te a je la. Fabakary Tombong Jatta le i te a je la. Sidi Njie le i te a je la. Dembo By Force le i te a je la. Niŋ a bayita i ye wuloo bula i ka a ye kur. Niŋ a bayita Keita Kundaa diŋo bee ye a buloo kuu jee meŋ na n kiliŋ ŋa a miŋ. Adama Barrow. It is on the way coming. A maŋ jamfa. I close my case. M be faama la le puru ali ye n je. N te muru la naŋ jaŋ kotenke ka diyaamu fo niŋ electionoo tambita. And then I believe that Gambians people are going to do the right thing. Waatoo le mu ntolu miŋ ye a loŋ ne ko tooɲaa tooɲaa Gambiyanoolu ye i faŋ kanu le. Niŋ i ye Adama Barrow la kansuloolu wiinindi walla i ye a la meeyoolu wiinindi Gambia bankoo kaŋ, ntolu, n surrendata le. And then there will be nothing like politics for Serigne Keita again in Gambia. And then na nationality ŋa a surrender le. I will never going to be a Gambian again. M bi naa jee le ka naa ali jiibee, ka naa liifoolu la ka kuwolu ke, ka n na kuwolu ke. Bari n daa te tara Gambia la kuu to kotenke. Ali abaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala maŋ na ali baraaji la. Thank you all.